Morning! Ay, katugnaw diri sa akong area guys. Grabe kalamig. So, nandito ako sa bukid guys. Ito yung buhay ng sundalo. Kahit saan ma-assign. Ito yung mga gamit ko guys. Huwag kita ron tulog. So, nako karon diri sa bukid guys. Tanaw guys kung say ka kalasang area nako. Mag alas 7 na guys pero kapag sigihapon dito si Haring Adlaw hapit na mo gawas. O mga tropa guys na diya sa pikas. Diya po sila nagkubo. Kami diri pod. Ha! Mao ni ang sitio mission guys diri sa Maragusan, Davao de Oro. Grabe katugnaw diri guys. Pag kanang alas 7 na sa gabi hantod kadlawon. Oh, kapag spagani dito guys. Grabe kabukid guys. Yan yung kinabuhi sa sundalo guys. Sa bukid yun ka ma-assign. Arang-arang na lang karon guys kaya wala na ikalaban. Mo nang simbahan nila diri guys. Sa una, grabe. Sige, buldos-buldosan yung bukid. Karon